nature and the rich living that fused. I watched a program of NHK. To the picture of a family living in village, nature of the village, I cry for some reason. In severe nature, the figure of a family living with rich nature will link with old memory. For the environment of the child, there is not such the comfortable environment. It is these past several hundred years that urban life began, but it may be that it is time called tens of thousands of years during a period of the human who lived an environment in such nature. It links with some memory and will miss you. The fuel is firewood. Then, I considered national opposition of despotic authoritarianism to be democratic, but I watched the decline of the democratic nation, but democracy already may particularly have the problem that I am not democratic with it not democracy being bad. At first it is only trickery even if the count of the poll of the election thinks how. The purchase for the money, the society form that innovation by the financial power is hard to happen after all. In this, it is only a state handled freely by overseas capital. Democracy is not true democracy, and after all it will be capitalism. Not democracy, it is a part of the true intention to be the situation that is tyranny of the capitalism, and the principle is democratic. So it is outwitted personally by the autocracy not to like. This is because the dictatorial regime pushes onto a weapon with the capital. The true genuine democratic nation does not exist on this earth. It is only a capitalism nation. Are there only an autocracy and form of the capitalism autocracy only in a democratic nation? So I think that democracy of the nation capital is found when I pursue a future ideal here. Give all the nations capital. And national strategy thought mainly on the democracy without a true fake and the no pesticide agriculture. Briefly, it is local distributed society by the basic income. When basic income assumes it basic 70,000 yen, there is little one living a life in a district in the work, but living becomes comfortable because daily commodities are cheap. Then it is offered the electric energy rate free. Whenever this is half of the war expenditures, for 2 trillion yen a year, it is Earth-like business to want you to study it. If there are 3 years, I may develop it enough. An energy bill is too high. Therefore it is taken unfair advantage of weakness. Let's bring about energy by oneself. It is free energy. Till when do you intend to do such a stupid economic play? I will let the whole world make innovation at a stretch. Why is not there such a simple thing? Even if I appear and study, is a university still this? I find it very difficult to understand. Then I leave in this today. 自然と融合した豊かな暮らし、NHK の番組を見ていました。集落、部落の自然の中で暮らす家族の映像に、なぜか涙が出てしまいます。厳しい自然の中で、豊かな自然と共に暮らす家族の姿が、古い記憶とリンクするのでしょう。子供の環境としては、これほど恵まれた環境はないですよね。都市型の生活が始まったのが、ここ何百年ですが、こうした自然の中での環境で暮らしていた人類の期間は、それこそ何万年という年月なのかもしれない。それが、どこかの記憶とリンクしていて、懐かしいのでしょう。燃料は薪です。その後で、民主主義と独裁的な権威主義の国家の対立を見たのですが、民主主義国家の衰退を見たのですが、それは民主主義が悪いのではなくて、すでに民主主義が民主主義でなくなってきていることに問題があるのかもしれないです。まず、選挙の投票数のカウントが、どう考えてもインチキでしかない。お金での買収。結局は資金力によるイノベーションが起こりにくい社会形態。これでは、海外の資本によって自由に操られている状態でしかない。民主主義が本当の民主主義ではなくて、やはり資本主義なのでしょう。民主主義ではなくて、資本主義の圧政である状況なのが本音の部分で、建前は民主主義なのです。なので、個人的には気に入らない独裁国家に出し抜かれる。なぜならば、その資本を武器に独裁政権も邁進しているからです。本当な本物の民主主義国家は、この地球上では存在していないです。資本主義国家でしかない。独裁国家と資本主義独裁の形だけ民主主義国家しか
存在していないのではないのか。なので、ここで今後の理想を追求すると、国民資本の民主主義が求められていると思います。資本を国民全員に与えて、正真正銘のインチキなしの民主主義と、無農薬農業を中心とした国家戦略思想。簡単に言えば、ベーシックインカムによる地方分散型の社会です。ベーシックインカムが基本7万円とした場合、地方で生活する方が仕事は少ないのですが、生活物資が安いために、暮らしは楽になります。それから、電気エネルギー料金の無料化。これは軍事費の半分である毎年2兆円かけて、研究してもらいたい地球的な事業です。3年もあれば、十分に開発できるでしょう。エネルギー料金が高すぎる。だから足元を見られるのです。自らエネルギーを生み出しましょう。フリーエネルギーです。いつまで、こんなバカな経済遊びをやるつもりですか？一気に世界全体をイノベーションさせましょう。こんな簡単なことが、なぜできないのか。大学出て、勉強していても、まだこれなのか。理解に苦しみます。それでは、本日はこれで失礼いたします。